La ilah illallah. Ini mah kalau yang apik ini kagak mau makan sama dia ini. Katanya giginya ompong itu nggak ketimun mempan. Tahu deh. Pusing. Ini bagaimana, Ti? Tahu. Mana serakah banget. Itu ikan ada dua potong. Ya! Takut kehabisan itu belum habis itu. Ini orang Romana bengis amat ini. Bengis nanya nyandok nasi. Lu masa setengah liter ya, Ti? Mat, Itu itu nyendok nasi nyendok dulu. Habis sayur buah semua. Tinggalin orang-orang lah. Dia nggak nafsu makan jadi begini. Mak. Gua keder gua ngeliatin ini nih, nenek. Habis bijak kerupuk. Nek. Ganas amat, Nek. Bukan bikin lemas, bikin ganas. Tahu utang itu udah banyak begini. Mak, Tadi pagi-pagi dah gua habis goreng nasi itu. Belum nggak makan, mulai naik ini matang ini makan. Mama lu bengisan dia. Mak, Hah? kalau si corona lagi gimana? Jual aja gelang mak deh tuh. Tahu beli bikin lama kayaknya bukan bikin seger, bikin letoy habis. Mat. Mat. Nyomot lama permona penelitik. Mak, jual aja nih gelang tuh, nggak utang. Emang emas sih mau laku? Lembaga mau jual kemana? Itu liatin bikin ganas, itu liatin. Liatin bikin ganas, bukan bikin lemes, bikin ganas. Tempe mama dia embat, nasi mama dia embat. Ayo lu, ayo. Nasi mama dia embat. Enak lagi, enak lagi. Enak lagi, enak lagi. Enak lagi dong, enak lagi dong, enak lagi. Biarin aja, biarin. Mama tuh dorong capek-capek. Biarin aja orang lagi Bukan bikin lama, bikin meneot, bikin seger. Udah makan. Orang lagi bekasin, nantepin aja. Mana launya diembat sama dia semua. Itu ada tuh, cengeng ngongkuan lu. Kerupuk aja, kerupuk. Siram sayur lu. Tuh mulut belepotan dong. Udah, ah, mau makan, mau makan dulu. Yang ini aja ngambil yang piring orang. Si dia tahu gini nggak sanggup deh, Mak. Sanggup deh, Mana Mak. makannya cepet bapak. Itu tadi. Mana ambil dong. Apa nyendok nasi males. Ambil dah. Ti, katanya 2 minggu mati. Ini bukan mati, Ti. Iya, juga. Malah bikin gesit. Malah bikin seger lah. Makan kita kagak kedungan sama dia Capek mana. ngurusinnya, kencingnya, makannya, nyuci pakaiannya, cerewetnya. Duitnya hasil belum. Iya, udah utang masih pulau udah bertumpuk. Habis pada belum tuh ke gelas-gelas. La ilah illallah. Ini mah kalau yang apik ini kagak mau makan sama dia ini. Katanya giginya ompong itu nggak ketimun mempan. Tahu deh, pusing. Ini bagaimana, Ti? Tahu. Mana serakah banget. Itu ikan ada 2 potong. Ya! Takut kehabisan itu belum habis itu. Itu belum habis. Itu belum habis. Perut bengkak. Perut. Ya Allah ya Rasulullah, kemasukan apa ini dia makan ini? Cing, cing. Ini lagi kemasukan setan, cing. Apa? Minum, udah jangan minum. Utang, Mak. Utang sayur. Masih kurang utang. Utang, Bang. Nih mana nih, mana? Apaan nih, mana? Apa? Jangan nyangka barang deh. Nih, Apaan? mana? Apaan? Mak. Cincin. Kesuap kali ikut temen nasi. Itu kesuap, makanya makannya jangan. Rakus. Banget ada buru-buru kali. Cari, cari. Wah, gua pada gede banget. Wah. Gimana nih? Mau. Itu kalau nasi penuh di mulut jangan ngomong, nggak mancrot. Cincin di mana? Taruh, taruh nih. Eh, Cari. cari. Mak kali yang ngambil. Orang kata Kesualan, ketelan. Eh, cari mak. Lah, ada yang bamburan dah. Cari. Di mana? Mana nih? Lu ambil deh. Kagak. Tadi naruhnya di mana emang naruhnya? Kagak, kagak. Kagak. Eh. Makan bocah digebukin juga. Nyolong nih, cincinnya hilang. Lu tong tuh dia yang nyolong. Cari dulu, cari dulu. Di mana naruhnya? Jangan kebiasaan lu nyolong barang orang lu, gua hajar lu. Gua masukin ke dapur lu. Gua makan kagak keseretan ini mah. Eh, cari, lu cari. Di mana? Orang kata kecaplok. Tuh. Itu apaan itu? Apa tuh? Iya. Wah. Orang kebangetan repot sama nasi. Mama tadi gua gebukin. Cincin lolos kayak biasa. Dari mak pegang. Ada hati-hati, Mat. Ini udah hati-hati nih. Ngomong aja. Ntar gua, Ini kalau orang sakit. ntar gua Lama amat. Ntar gua jatuh nih, Mat. Mat. Tahan, Mak. Nyebut, mah nyebut. Ngomong aja lu berisik aja lu. Ngomong orang aja nyebut mah nyebut. Lu capek apa bagaimana sih? Lambat amat sih lu jalannya. Ini kan kakinya sakit juga. Ngomelin aja nih nenek-nenek. Habis kalau nggak diomelin lu nggak dicerewetin lu. Jalan lu mungkin pelan. Gua deh begini. Nek, Ah, mama capek nih. Nek, ah. mama capek. Ya duit dari mana, Mat? Gak punya duit, nenek jangan jajan, Mat. Udah jajan. Nih gua mau tanya. Nih ntar makan sama apa nih? Kadal. Kok sama kadal? Udah habis, duit udah nggak ada, udah utang semua. Si Uguro udah ngutangin lagi. Ye. Semua udah habis. Kalau nggak ada apa-apa ntar anak lu gua elek, gua telan lu. Enak aja. Raksasa lu ya. Telan emang lu ganda dua. Iya dong, habis kalau perut gue lapar, Ah, buah-buahan apa? ah. Udah sedia belum bakal gue? Aduh, hebat juga lagi pada pelesiran. Eh, Nah, ini air teh ya. Air teh. ini menori. Nih, kok jadi begini? Ini tukar tempat atau bagaimana sih? Sakit, mak nih, kera kesel. Mikirin terus-terusan mau dapat duit 5 miliar gak dapet-dapet, penghabisnya sakit. Tuh lihat dia. Ini siapa? Coba kacamata dibuka. Tuh, sehat kan? Dia mah sehat, Tuh, masa lihat. yang begini? Sehat. Lah, dulunya dikabarin 2 minggu lagi mati. Nih, Kok jadi sehat begini? kita tunggu-tungguin dia yang mati, penghabisan kita yang pada mati begini sakit emak nih. Pak Angsip, tolong bawa ke dokter saya dong Pak Angsip. Hah? Bawa ke dokter saya. Saya nggak ada waktu. Ada waktu. Air teh. Juga nih urusan. Ada orang ada. Ayo kucemur pada. Ngiler no, ngiler no, ngiler no. Ini udah lama begininya. Ya begitu deh, selama nenek-nenek sini aja Ini nih. jadi sehat begini. Waduh. Sehat ya? Kali mah Pak Angsip. Hah? Yang diurusin nggak mati kali saya duluan mati kali begini. Bisa begitu. Jangan, Mak. Udah lama sakitnya. Eh, Udah lama. apaan? Sakitnya ini Manori udah lama. Ya belum makan. Lah, masa nawarin makan. Lu sih. Oh, jadi budeknya pindah kemari nih. Ini namanya ya enggak Allah punya kuasa. Ya enggak? Yang tadinya diduga mati, Hidup. Soalnya hidup, diduga mati. Ya kan gua kata hidup. Nih, yang sehat begini makanya manusia mah di dunia jangan terlalu banyak lagu. Jangan banget sok nih begini. kok ngomelin sih? Oh, akhirnya iya bukan ini. Coba coba Pak RT tanya, Pak RT tanya. Ini mengapa mulanya ini? Aku jadi begini nih Pak RT. Hah? Jadi begini. Mulanya ngapa? Jadi begini. Ini bisa begini apa gimana emang? Ini kena darah tinggi, karena kesel, nahan kesel mana nenek-nenek ini. Barang-barang udah dijualin habis semua, Habis. mati juga belum. Nah, akhirnya dia darah tinggi. Jadi itu apa, timbul darah tinggi, akhirnya jadi begini nih. Pantes katanya dia begini-begini. Coba tanya lagi, tanya lagi, tanya lagi, tanya lagi, tanya lagi, tanya lagi. Eh, ini bisanya begini? Sakit, Hah? sakit. Piknik. Bersihan. Orang sakit diseksa. Dia habis piknik, jatuh. Ini bukan mati sakit nih, mati lawan ngomong lu di bandar dia nih. Sakit saya. Berobat. Berobat mau berobat. Ah, Berobat. mau, Susah sih orang kalau nggak mau berobat mah. mau. Mau! Itu jelas itu. Aduh, Mat. Udah deh, bawa Mat bawa pulang. Malu nih buati, obatin di rumah ya. Aduh. Iya, emang diobatin. Heran apa ini jadi sehat bener nih. Ini stres nih, gara-gara stres. Ayo, Mak. Pulang. Ya, kalau keceretan juga dah. Ayo, Mat. Mat, terima kasih. Aduh, datang gue nih. Datang nih, Mat. Dikatakan bakalnya namanya 2 minggu lagi mati. Hidup. Hah? Hidup. Ini dikatakan 2 minggu lagi mati. Ya jadi hidup. Oh no, dia kan mengatakan kan 2 minggu lagi mati. Lu aja yang nerusin dah hidupnya. Gue jadi kayak diseksa. Hidup. Lah iya hidup. Yang sehat, benar itu yang lagunya banyak banget. Nori. Nori. Iya Nori, apa gua kata Nori? Jadi begitu. Ya enggak? Ngomong aja jadi kolok begitu ya. Begitu jadinya ngomongnya. Olahraga kurang. Makanya ada pepatah mengatakan begini, tiada hari tanpa olahraga. Ya apa? Sama ibadah juga dia ada males. Lu ngomong yang mana sih, Teh nih? Udah deh, jangan mikirin dia dah.